бойында аты сірә қара ташлы бір мату. Әсі амал қатирі, қатири тири тири, қатири тири тири, қатири тири тири. Узган азнала қалала халқыбыздың ұшында ер мұңдары яңғырап тұрды. Салаватта барлық республиканы бірләштірген Ағыдел әңгілары деп аталған Милли мәдениеттер фестиваль конкурсы ұйырштырылды. Онда тегі біздің түрлі тарафтарынан келген үлішмәкәр коллектив артистары сағу милли мәдениетін көрһәтті. Түрлі музыка құралдары, мотор костюмдар, мұңлы ердар, хәмдәртлі бейудар һәммәһенең дә көңіліне хуш келді. Халықтар достығында бірдәмлік һәм көз икәнен фестивальдә қатнашушылар төп мақсат итеп алған. Илһиярлек, дуслык менән һуғарылған конкурсқа күптәр ярышу өсөн генә килмәгән. Уларның әйтүенсә, был бәйгелә қатнашу үзе үк еңеүгә тигер. Бүгенге конкурста аулағы дигән күренеш күрәтәбез. И Мирфайза дигән қарабой ни йөрінде, башкорт халык йөрә. Ну, уйлайым, әле һәй әйтмәшләй. Еңі үшін ғана түгел, еңірге қаныш тарышыр бұл енді. Қатнашу, конкурса қатнашу, тұрды зұр еңі. Өдім башқорт бейударды бейінім. Менім Серебряночка тән коллектив, олар енді стилизованный бейударды бейінлі. Бәді бұл конкурс тұрағында положениені бәді Сибай қалағында көрдім интернеттан. Жоға бұл бәдің тәуігі тапқыр қатнашу шындай шаралы. Шуға өзіміздің көсімізді көрсетерге, кішілерді көруге деп келдік. Әйтергә керек, бұндай фестиваль біздің қала кемелінде көптен ұйыштырылып килә. Быйылғы бүтә республиканы бірләштіріп, екі күн дәвамында гүрләп тұрды. Бағалама ағзалары иң яхшы номердарды һайлап, улар гала концертта сығыш яһаны. Тәүге көндең тагы ла үзенсәлеге булып, дуҫлык гүлләмәһе хараводында әйләнеү булғандыр. Тап илебезнең ныклыгы милләтләр дуслыгында сагыла ала инде. Әйтергә кирәк, ушу конкурс бик шәп, ни өчен ушу конкурста бара актив, бара пропаганда безнең милли мәдәниятте, телдә, үзебезнең халыкта, үзебезнең телен онытмаска кирәк, ярын онытмаска, безнең ысын фольклорды онытмаска кирәк. Шуның өчен бул байрам бик фольклор байрамы бик безгә кәрәкле. Фестивальдең икенче көне һава торышы үзгәреп торуга карамастан, шулай ук сагыу һәм матур узды. Агыдел әңгеләре дип аталган фестиваль исемен исеменә тура килтереп, Агыдел яры буенда дәвам итте. Бында Салават, Ишенбай, Стартамактан килгән осталар үзләренең кул эшләрен дә күрһәтте. Ә инде дәртле йырдар һәм бәйүдәр бул көндең матур бизәгенә әверелде. Шулай итеп, Агыдел әңгеләре милли мәдәниеттәр фестиваль конкурсы Салаватта уңышлы гына узып китте. Бөтә катнашучылар ыңгай тәэсираттар менән тамашасыга матур бүләк яһаны. Шуныһы мөһим, фестиваль тагы бер тапкыр төйәге дуслыгы уның тату һәм бердәм халкында икәнен исбатланы.